Nonya riria mwatoseria, Eh. enabugire ndakorora igo rende ndarara agokwania ase amang'ana aria rende abete, torakwana ngotoigwe nki kera ki kerabe gochia bosio gaki. Yaya baba gwakorire buya korera gocha, Ee. na inche nabo naroche riria mwachete enchera ende embe igo nkarora ng'a bori tingokiri. Ee, abana mbatogosera lakini rende Bono buna inche korera nagani ng'a omwana oria one agende esukuru, ng'aki oroche nonyare gonkonya ki ebirengererio binde naki nabugire ndakwana bakungu mbagakwanire korwa korwa kare korera naki yarenge. Tiga bono baba ngotebi korera. Ee bono ntebi korera gose Noroche nonkonye. riria mochete nomogaka oo iga aria. Riria ee togacha rituko riria. Mogacha igo mokonyomani ndiko nare nkoru ntaete korugera omogaka rende okorwa mogondo aragere. Ee Baba nabo mogacha gwatebete. kebumbi igo. Etwagechiri bobe nomogaka nyakoranda nkwaroche. Mwagechiri mokagechigwa bobe. Ee. Ko omogaka nainche egatoka ngocha kare. Ee agachia agacha chinsa chiria bono. Mokabererokia chinkoro igo baba igo mogatindia nkabora yaya ya nare gocha koba inche bweka mware gocha gontiga. Korera rende nataka na narora iga mbuga nkwane ng'a Omwana oria one nomoke sana, enabugete ing'a nagenderere nogosoma na nataka rende nyore monto kokamanyete monto onde iga okare korusia nataka arusie oborito boria naki okaroche. Yaya baba gwakorire buya bono na inche ayio naro nabora nkokonyora ngotebie. Ee gaki ntebi korera. Baba tiga ngotebie bono abwo bono eki negento kere rahisi igo togokora bono iga iga omwana airane esukuru. Inche tingabwati ngaki baba ngocha koegwa mwana ng'a rera mochokoro, noroche no narerete abana engaki ini kare rero twagotire ntokabwati kende torache koragereria bana. Bono korera, okamanyete onde rende na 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 ntinyoreri iga rende ng'enderere omwana agenderere asome ache gonkonya buna bono igo oroche ntakaete ntakaete omogaka nyakoranda ne chikonda chioka, kende nkeiyo nkare gochi konyora nyomba nkoragera rimo ewiki. Baba, bono nonye nare kwao gasuguma aka, tiga ngotebi, nimbwate omong'ina aria omanyete kobichoria rimo ng'akwa. Onde atamanye pi, nonya omogaka Tintageti. nyakoranda takomanya gose twabichoirie. Yaya, yaya, ntagete ebe bobisi, na inche tintageti Silivanusi aigwe igo. Ee. Yaya, omogaka oria noroche ekerundo agocha nekeboye kiaye, Ee. tagontiga iga naende atonyore tore naye iga tokogamba. Ee. Baba riarure. Korera yane noroche ng'a omwana oria one arenge omong'aini esukuru, arenge orenge nere orenge koba nyambachieri, gaki rende kware gokora igo timanya ng'a ne chibesa ne chinyinga akoboria ne chirambore. Yaya baba chibesa ne chinke, chibesa chinke iga siringi chimi ibere chioka. Chimi ibere? Ibere chioka iga aye akoroseria omwana buya, omwana agenderere namasomo naende egento kere ororo bono tintageti monto onde amanye. Igo ninche natagete onde amanye, bakomanya maete igo omanyete twarasarire naintwe nonya ne eserekari, eserekari oroche neganeti igo korera. Yaya yaya korera baba, bono abwo ebu nobobisi bwaito. Obobisi bwaito abang'ina. Ee, Nabo nataka igo togokwana buna igo. abang'ina Naba. tobu togambete korwa nyomba nkwarora, na abagaaka baria bagochia bang'ainana bacha, bairete bang'ina ntokonyara kogamba. Bakaete ntokogamba. Baba intwe intwe Engaki tobwate ere obogambi y'abang'ina. bwa igoro. Ee, bono korera tiga ng'a inche ng'ende ng'ibekeranie, Ee. indore gose ninyore agakondo ande igo rende, Ee, indigi baba. chimia chibere, erinde tochi koenda go toche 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 na omwana iga tobe buna baria toche gokwania naki go naki oroche lakini kerabe. Yaya korera, tiga ngotebie. Ntebie ango. Kento keri nkeri keri mori gocha bwona aria ng'a noo togocha kogambera. Yaya yaya keria etokonyora na bobisi igo ndangerie omong'ina oria okorusia, nayoetie omwana oria omorete geka kia bwango borito botarakina nomaete emiaka eria egoetani emetienyi egoetani ase omwaka etano gochia igoro. Baba igo tochi gokora igo oranyore omwana ogosiria obogima, Igo bono morigererie iga ngaete emiaka nemeke iga bono ekare. Emiaka nemeke eye omwana Emetienyi nomoke. erenge ere. Emetienyi, emetienyi tararorokana gose nka antebie ng'a ne ebere iga ribere rire oyo noyo o gatato. Yaya eyio nere ere buya bono baba Eyio nere ominto. emiya? Eyio nere emiya bono. Naende bono ndaborie iga, Eh. araisa korusia korera tiga twabe tora na ngaki eraika, na nanyore. Oroche nanyore gose arasereraniwe pi. Yaya, yaya, ori tari kobi, Gatwasemani. ori, ori tari kobichoria akore. Eh. Yaya eye egokorwa neri ya kamiri. E- eri ya kamiri. Eya kamiri Iga eria. akobichoria ya- ya- eyende oratinga. Eh, yaya, oria ere akorusia eria eria yachia oo. Eh. Eria yarorekana nere ekobichorigwa lakini eria eko eria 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 ya kamiri atanyore rinde. Eh. Enchera nare bakare korusia baba ero bagochia basieka pi. Ba bagosieka pi. Pi iga mwana tago na nachia ase agenda gochia igo igo bono omwana akobora. Takorora mwana, naende nkoboria iga, ri engaki eye rituko eri toragende ororo, iga akobichoria iga naende toirane buna esabari chiaito buna twarenge, onde Baba, takomanya. mokoirana buya igo mo- mokoirana naende omwana oo are buya kabisa tokorora ng'a mwana okoreirwe kende. Yaya are buya igo gocha korera baba. Korera, indoche kwage kwagerire ndoche ng'a nkare kweyana rero ake bono, Ing'wete na konya natichire mpaka chimioro. Togoseka. Yaya nabo narora omogaka oo nomotindi bori. Omotindi. Inee! Ngocha are osiba bono? Omogaka oria ngosiba are, ngosiba are bisinini, lakini nabo abwate obotindi bwaye korwa kare, nabo aiboreranire igo, na ng'ina ba na ng'ina nabo arenge. Yaya yaya bono oria, oyio banyorana nomogaka oyo one Silvanusi. Silvanusi ere ngocha aroaka. Mamioro naro akonyugwa nonya ndiria ache aria okorora konya osibire. Konya osibire. Konya osibire. Naende tiga ndakoborie, rituko riria toruete aria, aye baba nakominyogeti, ekiagera bono esita eria aye atominyogeti nembe sana. Noraire nyomba. Baba nyomba nao ndaire egento nakorete neke, namanyete botambe gachire ri chinsa chiria agocha iga kagona kwoga gocha nenyungu eria yaye. Igo nkobwata namo naramobekere endagera aria. Korwa namokarangerete chimbirabiri chi'embori akaria achete gatindete, namanyete ekero anyure mono goika naende emoe endagera eria arie. Ee, iga oboete agocha, rero agocha iga riria atindire, ngomotebia aya, Gochia aaria omogaka bw'etore takona konyogerera, igo akogenda igo, igo akonyigwa rimo. Igo tachieti gokoningichia buna riria atoningichetie iga. Yaya, riria inwe are kogosa. Intwe are kogosa. Inwe are kogosa. Tokanya inchera kogenda nomogaka nyakoranda agateba ng'a omong'ina mocheche rero nario akorirora nache arare nyomba. Abana aba batoreterera gaki korera. Baba abana mbabwate amange ense Abana eye. babwate amange. Bagatoreterera baminto. Bono tiga nakoboria omwana oria ogo buna rituko riria riria yairete egari eria ataete arenge aria. Ntaroche nkaboka ng'a nabo are arakobogoria iga akominyokia nakoira seino, nkaoboa bobe pi. Yaya, oyio iga achete akaigwa eriboti eria akagenda bong'ina moke, ee omosubati ominto noa akare. Noa akare. Noa akare achie komogenderia epigipigi eyio, eyaye nere eria ere nyomba aria esaregete. Esaregete eria. Esaregete baba. Gaki abana batoreterera. Gaki tiga korera igo nchandegete aye buna bono naki nkona-korera endagera mogondo iga yasarekire yaerire, tindochi inki kere abaito. Noe ndiogo tagokogorera. Takongorera yaya nonya nsinyire inki gekare eke. Bono abagaka aba baito naende ekero basibire amarwa aya bagochia basiba, buna inche nyakoranda nigo akong'iritia, achie kong'iritia igo, ninkare omogooko otagontebia inki nere mbwenerete komokorera, karia Bono ogokora bono ande. baba ominto, ayio tinkoragoteberia iga. Otagotiga iga iga getutu kere maiso. Oh, mbatebete getutu nkere maiso ee, abakoro nabo bakwanete. Ee, Ee, tiga tokwane getutu nkere engaki maiso ende. baba igo ndachie kogotebia, Ee. ko nainche mbere egasi enkong'u, Ee. naye onyore gokare koramborwa korwa bwogo. Korende korera, Ee. inche bono buna gwantebirie igo tiga ng'ende nchie korigia akabesa akwo, Ee. timanyeti gose naki ndache motebi onde, nache amente nonya na akamia, ninche nindigie akamia. Erinde toche toche rituko, ninche Korori ningwakere oyo otagete esimi. achie gokomenta. Omogaka oyio nyakoranda, nache antegerere, ngocha Kori komo rorio, mm. ng'aki okagete ng'aki ochia komoeresa akoeresa baba igo, ogochia komwatorera bono ng'a Yaya yaya noborito gose nagotebi ng'aki. nkora yabuete ogokora bobisi omwana agenderere gosoma. Okomoa egetendagwiri. Ege batebete naki ki kitendagwiri? Getendagwiri. Gaki naye omong'ina mocheche naye. Ba.